Видза оланныд! «Юрган» вылын заводитчис выль сезон талунсянь. А сідзкӧ, быд лун ті верманныд 12:30-ын видзӧдны «Ми тані олам да ми тані сьылам». Ми заводитам выль сезон, а сідзкӧ, лоӧны выль гӧсьтъяс, выль сёрни да уна юӧръяс, кодъяскӧд ми тіянкӧд кутам юксьыны. Талун миян студияӧ локтіс Генрих Немчинов, этноблогер. Видза олан, Генрих. Зэв нимкодь тэнӧ аддзыны ӧти-кӧ, а мӧд-кӧ, кыдзи коллялін гожӧмсӧ, кыдзи, мед сійӧ шуан, школаын тай гижӧны, да, сочинение медводдза лунъясӧ. Кыдзи ми коллялім гожӧмсӧ, кыдзи колис тэнад гожӧм? Гожӧмнас ме Коми Республика пасьта уна ветлі. И быдса тундра ветлі, и Воркута, но сы вӧсна уна бӧрсяджык сёрнитам. Ӧні вот гожӧмыс нин кор колис, заводиті спортӧн заниматчыны, сійӧн ме ӧні только котраві, котравӧмысь локті тіян эфир вылӧ. Ага. Котӧрӧн миян эфир вылӧ, збыль, ме аддзылі нин. Спортивнӧй костюмӧн. Збыль, ме аддзылі нин тіянысь роликъяссӧ интернетысь, кытӧн ті Володя Трошевкӧд, Захар Петрушинкӧд котраланныд, мыйкӧ снимайталанныд, сэтшӧм, ме чайта, татшӧм серамбана роликъяс, кытӧн гиряяс, ӧти гиряяс лэпталӧ, мӧдым гармонь, да. Да. И кыдзкӧ колӧ петкӧдлыны, мед тоже спортӧн заниматчисны йӧзыс. Вот. Кыдзи тайӧ мӧвпыс чужис тіян, мыйла спорт нырвизьӧ сетчинныд? Спорт нырвизьӧ, а ми тшӧтш видзӧдыштім, в основном фигура вылӧ, мися, мыйкӧ колӧ вежыштны неуна, это, воснимыштны, кодкӧ вӧлі, наоборот, кызыштны, вот, и сы вӧсна ми, мися, кутам сійӧс снимайтны тшӧтш. Гашкӧ, миян аддзысясны ӧти, ну, единомышленникъяс, рочӧн кӧ висьтавны, вот, и ми воштім снимайтны. А збыль ӧд музыкантъяс, ме уна музыкантӧс тӧда, кодъяс вот сійӧ жӧ гудӧксӧ новлӧмсьыс, наяслӧн выйым дзоньвидзалун. Да, и музыкантъяслӧн, и операторъяслӧн. Проблемаяс, да. Камерасӧ тоже, хотя камераыс кутӧ 2 кило, абу зэв уна. Но кор тэ лун быд камераӧн ветлалан, тэ вообще коскыд мыдзны. Сы вӧсна пыр колӧ асьтӧ формаын кутны. Потому что сійӧс вӧвисны. Но тайӧ уджтасын кымын ролик тіян дасьтӧма нин лои, кымын нӧшта на планируйтан? Ми быд вежон кыдзкӧ куим ролик да снимайтам. Тон бара выльӧс лэдзим, тон асывнас ӧні ветлі, сэсся монтируйтышті, ми лэдзим серамбана ролик. Вот. Сідзкӧ вежоннас куимысь петавлӧ миян. Но ми быд лун ветлам. Но збыль вылас тэ позиционируйтан асьтӧ кыдзи этноблогер, тайӧ тэнад удж, тайӧ тэнад увлечение. Сідзи. И блогеръяслы пыр колӧ корсьны кутшӧмкӧ темаяс, кутшӧмкӧ туйвизьяс, медым лоны видзӧдысьяслы интереснӧйӧн, медым видзӧдісны, мед комментируйтісны. Вот кыдзи та серти тэнад уджыс пуктысьӧ? Вот кутшӧм выйым, гашкӧ, ну, мед шуан, зацепкаяс, мыйӧн тэ йӧзсӧ ас дорад кыскан? Йӧзсӧ ас дорам кыска. Но ме, наверное, медся, но душевнӧя сёрнита, да, ассянь медлана петіс. Да, медлана эз вӧв кодкӧ кыдзкӧ вывсянь лыддьӧ, ой, висьталӧ, мый меным висьталӧны, и ме сійӧс уже лыддя. Вот. Во-первых, ме душевнӧя, сэсся мӧд-кӧ, ме народыскӧд ӧтвылысь. Вот. И коймӧд-кӧ, ме кыдз темаяссӧ босьтала, да, код гижӧны комментарийясын, вот. Лыддяла ме став письмасӧ, мый мен гижӧны, сійӧ ставсӧ лыддя. Ог став вылас вочавидз, но ставсӧ ас пырӧ нуӧда, сэсся и босьта аслым темаяс, мый сэн гижӧны. Збыль, телевизор видзӧдысьяслы ми тшӧтш вермам казьтыштны, мый ми уджалам веськыд эфирын, а сідзкӧ ті верманныд тшӧтш юавны Генрих Немчиновлысь медся ассьыд, да, сьӧлӧм вӧрзьӧдана юалӧмъястӧ, и ми, дерт, сійӧс лыддям, и Генрих видлас вочавидзны сы вылӧ, а гашкӧ и бӧрыннас вочавидзас аслас видеоясын нин. Да. Сёрнитны кӧ водзӧ темаяс йылысь. Унджык темаыс тэнад коми йылысь, комикӧд йитчӧм, и сы вӧсна ме этноблогер. И ӧні тэ, но эн ӧні, а юньнас, да, ветлін Москваӧ, буретш сэтӧн чукӧртчылісны тэ кодь жӧ этноблогеръяс, ті сёрнитінныд, кыдзи мый мунӧ регионъясын тайӧ уджыс. Вот кутшӧм мӧвпъяс сэтӧн юргисны? Кутшӧм мӧвпъяс? Но ми сначала сравнивайтім, кодсӧ блогерыс и кодсӧ журналистыс. Вензьӧна тема. И мыйӧдз воинныд? Мыйӧдз воим, мый блогерыс, ну, современнӧй веяние, журналистыс неуна, это, неуна воддзаджык нин, да? Но в любом случае журналистика сэні всё равно олӧ, и ми локтім сэтчӧдз, ми колӧ, медлӧн блогеръяс и журналистъяс юрта-юрт костаныс сотрудничайтісны. Эз вензьыны, мый коді крутӧйджык, коді вынаджык, да, медлӧн юрта-юртныскӧд вӧліс кутшӧмкӧ та. Выйым тані роч кыв, абу роч кыв, а ладно, сійӧс ог кут висьтавны. Вот. Но збыль вылас, да, этноблогеръяслӧн, вообще блогеръяслӧн, наяслӧн быттьӧкӧ туйыс паськыдджык. Быдӧн вермас кыдзкӧ асьсӧ петкӧдлыны уна боксянь. Да, журналистъяслӧн быттьӧкӧ выйым кутшӧмкӧ рамкаяс всё равно, да. А блогер вермас асьсӧ петкӧдлыны, кыдз сійӧ кӧсйӧ. В рамках закона. Самым. И мый сёрнитінныд нӧшта тайӧ блогерлӧн удж йылысь? Сёрнитім, кыдз монтис юрӧйтны, кыдз монтис юрӧйта ме, кыдз монтис юрӧйтны мӧдъясыс. Тоже сэтшӧм вӧлісны уна. Позьӧ висьтавны, предложение мен локтіс. Вот. Но вот, да, ӧні челядьыд мый, ӧні челядьыд унаӧн кӧсйӧны лоны блогеръясӧн. Да, но оз на гӧгӧрвоны, мый сійӧ, да, мый сэтӧн пытшкӧсас тайӧ уджыслӧн, мый пыр колӧ мыйкӧ вӧчны, корсьны, вот кыдзи тэнад тайӧ уджыс, вот кыдзи тэнад луныд, кутшӧм график серти тэ олан? Меям график водз вӧліс, но вообще график абу. Меям ёртӧн выйым телефон вылас фраза: «Когда проснусь, тогда и утро». Миша, о, мен тайӧ фразаыс тоже вӧчалӧ. Кор палялан, сэки асыв. Вот, и ме ола кыдз бы ставыс сумбурнӧ меям, честно говоря. Татын проект локтіс, босьті, татын проект локтіс, бара босьті, мыйкӧ монтируйтны. Вот, сідзи кыдзкӧ хаосын. Хаосысь. Но тэнад абу кутшӧмкӧ торъя, вот 9 часын ме чечча. Вот сідз вӧліс, а ӧні абу сідз. Абу. И ӧні ме шудаджык, позьӧ висьтавны, чем кор ме олі кутшӧмкӧ график серти. А уджыс кыдзи сэсся тэнад выстроитчӧма? Сійӧ вот, но, шуам, кор палялін, сэки чеччин, а сэсся водзӧ кутшӧм уджъястӧ вӧчан вот этноблогерӧн зілигӧн? Этноблогер зілигӧн. Но вот ми как раз кор Москваас олім, сэсся миян эштіс встречаыс, и ме аддзыси, это, Руслан Магомедовкӧд, сійӧ Воркутаса морт, предприниматель, сійӧ как раз вӧліс Москваын, ачыс звонитчис, и ме сыкӧд думыштім вӧчны проект «Территория Коми». Сійӧ ачыс меным предложитіс сійӧс вӧчны. Висьталіс, мый ме видзӧдлі тэнсьыд роликъястӧ, ми сыкӧд тшӧтш ветлім, это, Украина гуманитарнӧй помощь нуны. И сы бӧрын сійӧ видзӧдӧма менсьым роликъяс, висьталіс, зай, дельнӧя снимайтан, давай ми тэныд кутам отсавны, сьӧмӧн, идеяясӧн кутам отсавны, йӧзнас, кодӧс колӧ привлекайтны. Вот, что, а тэ кутан вӧчны, и это, медлӧн пыр постоянно, кыдз сійӧ висьтавны комиӧн, медлӧн пыр тэнад роликъяс петалісны. Эз мый, вот ме захотиті вӧчны ролик, вӧчи, эг захотиті, эг вӧч, а медлӧн вӧліс кутшӧмкӧ система. Вот. И ми воштім сійӧс проектсӧ. Но збыль вот, чайта, блогеръяслы колӧны сэтшӧм йӧзыс, кодъяс кӧть нин даже ме чайта, мый эз сьӧмӧн отсавны, а кодъяс кӧть нин кылӧн, кутшӧмкӧ туй визьӧн, комментарийяс, да? Медлӧн бур эз гижны, да. Медысь куш хейтер вӧв, а мый меным отсаліс, кор ме только на заводиті, именно сійӧ, мый миян коми йӧзыс ошйисны гижавны, мый тэ молодец, да, бур, мый выйым Генрих Немчинов татшӧм, водзӧ снимайт. И, конечно, мен сійӧ вӧлі бур. Сэсся «Юрган» менӧ корис тоже аслас эфир вылӧ. Миша, ох, кутшӧм дельнӧй, а «Юрган» кажитчис сэк зэв ыджыд московскӧй топ-телекомпания. Ӧні сійӧ ми локтам татчӧ, ставыскӧд нин тӧдса, сэсся водзӧ вӧліс. Вообще «Юрганӧ» корисны, да ты что, сэтшӧм удивление. Став сиктыс чукӧртчас, это, телевизор гӧгӧр, и видзӧдӧны, мый миян, это, ӧти сиктысь морт кутас сэтӧн сёрнитны. Збыль, и блогерлӧн оз ӧд вермыны уна, ставныс уджавны блогерӧн, кутшӧм качествояс колӧны? Медводз. медводз. Но медводз тэ вермин сёрнитны йӧзыскӧд. Сы вӧсна мый блогер сійӧ пыр, это, кыдз сійӧ висьтам, публичная личность. Вот, то есть тэ если кӧ блогер, то он нин вермы, ну, пукавны гортын и некодкӧд не сёрнитны. Сэтшӧмыс тоже вермас овны, но в любом случае тэ кутан взаимодействуйтны аслад аудиториякӧд. А вот блогер, вот ме, например, ачымӧс бы ог шу, мый ме блогер. Вот, шуам, сійӧ жӧ социальнӧй везъяс нуӧдны, сійӧ жӧ колӧ пыр мыйкӧ сэтчӧ кутшӧмкӧ юӧр аслад олӧм йылысь, аслад ветлӧмъяс йылысь, но сійӧ сідзкӧ колӧ, мед тэ ёна восьса морт вӧлін, медым став олӧмтӧ ассьыд вермин петкӧдлыны. Но став олӧмсӧ ог жӧ петкӧдлы ведь. Выйым жӧ кутшӧмкӧ норма, кодӧс ме всё равно ас пытшкӧм коля. Вот. Но кыдз бы блогерыс сійӧ не только медлӧн олӧмсӧ ассьыс петкӧдлысь. Ме, например, этноблогер, ме медся петкӧдла именно коми оласногсӧ. Вот. Абу ассьым, а именно коми йӧзыс вӧчӧ оласногсӧ. А ми котыр колян во, буракӧ, ли таво Помӧсдінын нуӧдіс вот сэтшӧм чукӧртчылӧм блогеръяс. Вольдінас, да? Да. Помӧсдінын, буракӧ. Помӧсдінын. Ме сэтчӧ эг ветлы. А, сійӧ вӧлі сэтшӧмыс, но. И ӧні регыд октябрнас кӧсйӧ нуӧдны сэтшӧм жӧ чукӧртчылӧм Удораын. Сідзкӧ, эм, но йӧз, кодъяс окотитӧны велӧдчыны тайӧ. Эм йӧз, кодъяс окотитӧны велӧдчыны именно сиктъясын, да, и эм йӧз, кодъяс окотитӧны аддзысьлыны миянкӧд, кодъясӧс найӧ тырӧ видзӧдӧны экран вылысь. Вот, сэтшӧм йӧз. Генрих, миян выйым уже юалӧмъяс. Анастасия Семяшкина гижӧ: кытчӧ Генрих мунӧ арнас? Кытчӧ мунӧ арнас? Да, мый, гашкӧ, мый снимайтан или кутшӧм планъяс тэнад? Ме кӧсъя нювсьӧм йылысь снимайтны, пока ӧні лоас, кыдз сійӧ висьтавны, зарни ар пока лоас, нювсьӧм йылысь кӧсъя снимайтны. Сідз мен кажитчӧ сійӧ сиктыс. Вот, сійӧ дзик матын татӧні. Вот. Збыль, мича серпасъяс бара на виччысям тэсянь, Генрих. Неыджыд реклама вылӧ коставлам, кольччӧй миянкӧд, гижӧй ассьыныд юалӧмъяс. Ми тані олам, веськыд эфирын миян талун гӧсть Генрих Немчинов. Генрих, ми заводитім нин сёрнитны «Территория Коми» проект йылысь. Миян эм неыджыд видеоролик, видзӧдам да сэсся сёрнитыштам. Хорошо. Денис, левее немножко! Левее, Ля, левее! Збыль шуда челядьдыр тайӧ роликын. Кытӧн тайӧ вӧлі снимайтӧма, кодъяс тайӧ челядьыс? Тайӧ кӧр видзысьяслӧн челядь, найӧ тундраын олӧны гожӧмбыдсӧ. Тайӧ снимайтӧма кыдзкӧ 50 километра Карскӧй море дорысь. Дзик тундраын. Кыдз татчӧ воин, кыдзи воӧдчинныд? Ми ветлім «Гуляночка» котыркӧд поздравитны кӧр видзысьясӧс, кӧр видзысьясӧс. Короче, 2 август, это, налӧн праздник там эм, да, День оленевода. Вот, сэтчӧ ветлім. Кыдзи тіянӧс вочаалісны? Ой, зэв бура, миянӧс, оказывается, найӧ видзӧдлӧны. Найӧ жӧ тӧнас мукӧддырйи олӧны гортын, кытӧн выйым интернет, кытӧн выйым телефонъяс. И найӧ тӧдісны миянӧс. Там: «О, Генрих, Вова, привет!» Там сёрнитім сійӧс. Челядьыс, мен кажитчис, вообще торъялӧны городскӧй ли сиктса челядьысь. Городскӧйысь вообще торъялӧны прям, ну, небо и земля почти что. Мыйӧн торъялӧны? Тундраын свобода. Тундраын налӧн асьныс ворсӧны. Это ыджыдджык чойясныс, вокъясныс, найӧс видзӧны. Да, мам-батьыс вообще, позьӧ висьтавны, челядьысь унбыд оз, позьӧ, оз думайтчы, да? Кӧнкӧ асьныс мыйкӧ ворсӧны, коддюсьӧны, это ягельын, позьӧ висьтавны, да. Вот. А городын да, кыдз бы квартираын олӧ, да, челядьыс. И полан даже сійӧс вӧзьны, вдруг мыйкӧ вермас лоны городын, да, машинаяс войлӧны. А татӧн челядьыс помась оз повны. Да и вообще висьтавны кӧ, комияс и видзӧдны кӧ севернӧй район комияссӧ и это севернӧйсӧ миян кудз вӧлі, войвыв район и южнӧй районсӧ, да, лунвывсӧ видзӧдны. Лунвывын комияссӧ ёна чуйдалісны водз, ӧні мый эн мун вӧрӧ, сэтӧн олӧ вӧрса, эн вӧтчы купайтчыны, сэн выйым васа. А вот войвыв районъясас челядьяссӧ оз чуйдавны, тундраын оз чуйдавны. Сы вӧсна мый налы водзӧ, кор челядьыс быдмас, колӧ, медлӧн вӧліс бур кӧр видзысь, да, код нинӧмысь оз пов. А сійӧс кӧ кутасны дзолясянь позьӧдлыны, то сійӧ кутас и кор быдмас повны унаысь. Это, кыдз висьтавны, ичӧтся травмаяс лоасны. Да, детские травмы. Збыль, ме вот видзӧді дзоньнас, та вӧлі юкӧн, конечно, ми сӧмын петкӧдлам, а быдса роликсӧ кор видзӧді, сэтӧн петкӧдлӧны и зонмӧс, 7 арӧса зонмӧстӧ петкӧдлан, коді ачыс нин висьталӧ, мый кык во нин сійӧ ветлӧдлӧ кӧр вылын. Меным гижисны комментарий, оз пов, мый сійӧ вермас дадюсьыс усьны, дадюыс сійӧ налӧн, это сани, позьӧ висьтавны, кыдз. Мый сійӧ сылысь вермас усьны. А сійӧ даже сійӧс оз и тӧд, мый сійӧ сэтысь вермас усьны, сійӧн сійӧ некор сэтысь оз и усь. Вот, миянӧс эстӧн просто позьӧдлӧны, мый тэ верман татӧн усьны, татӧн вермас тіян кутшӧмкӧ ошибка лоны, да. Кӧр вермас чужйыны, эн матыстчы ёна. Сэн налы сы йылысь оз висьтавны, и сійӧ сы йылысь оз тӧд, и сылӧн некор сэтшӧмыс оз ло. Кыдз Генри Форд коркӧ висьталіс, мый мы сделали невозможное, так как не знали, что это невозможное. Вот. И збыль, видзӧдны кӧ наяслӧн чужӧмъяс вылас, да, наяс кутшӧмкӧ быттьӧкӧ вообще мӧд пӧлӧс, сэтшӧм шуда чужӧмъяс. Шуда чужӧмъяс, да. Но колӧ висьтавны, мый тундраын выйым и батут нин. Батут, ставыс выйым. Ставыс выйым нин. Да, ме тэн унджык висьтала, сэн телефонъясыс, это, айфонъясӧн тавны кор видзысьяс, да. А ог тӧд, мыйла налы, конечно, айфоныс, мыйла сэн связь жӧ абу, но Вот так. Ну да. И миян эм бара ӧтик юалӧм. Виктория Марохина юасьӧ: вердӧ оз блогерствоыс? Вердӧ оз блогерство. Но ме уджала кыдз самозанятӧй оформитчӧма, и сэтысь босьта сьӧмсӧ, позьӧ висьтавны, ачым, это, уджала. А блогерствоӧн ме занимайтча чисто для души. Вот. Ну, тайӧ проектъяссӧ, дерт, тэ кутшӧмкӧ сьӧм вылӧ вӧчан. Душевное, эмоциональное, вот вердӧ. Ну, сёрнитны кӧ водзӧ «Территория Коми» йылысь, кытчӧ нин удитінныд ветлыны и кытчӧ тіян, мед сійӧ шуан, лыжиыд ёсьтӧма водзӧ? Водзӧ ме снимайті Вотча сикт, Вотча. Сійӧ татӧн неылын. Вот сійӧ йылысь кӧсъя монтируйтны. Сэсся ветлі Воркута, абу тундраас, а Воркута. Воркута йылысь снимайті. Сы вӧсна мый ме видзӧді, кыдз Воркута йылысь сёрнитӧны Россияысь блогеръясыс. Найӧ зэв лёка петкӧдлӧны городсӧ, быттьӧкӧ ставыс сэтысь мунӧма, ставыс сэн вошӧма, а ме локті, мен сідзи эз кажитчы. Выйым посёлокъяс, да, кодъяс, кытӧн некод нин оз ов. А Воркутаас выйым зэв бур местаяс, кытӧн йӧзыс, ну, чукӧртчылӧны, сэн, допустим, кафешкаяс зэв приятнӧйӧсь. И в целом Воркутаас олӧмыс пыр на выйым, олӧмыс пыр на пуӧ. Вот. И сійӧ тоже Руслан вӧсна, позьӧ висьтавны. Русланлӧн аслас торговӧй центр сэтӧн сулалӧ, «Мир» шусьӧ торговӧй центрыс. И сійӧ кыдз бы и рабочӧй местаяссӧ Воркутаас сетӧ, ӧні на пыр на дасьтіс, дасьтӧ ӧні да, кыдзкӧ 24-ӧд воын лоас нӧшта 50 рабочӧй места сетӧма йӧзыслы. Эм йӧз, кодъяс окотитӧны сэтчӧ вкладывайтчыны, и эм татшӧм йӧз вӧсна и олӧны, позьӧ висьтавны, татшӧм каръяс, миян сиктъяс татшӧм йӧз вӧсна олӧны, например, миян Кычкарын тоже выйым, это, миян ёрт Андрей нима сійӧ, вот классный. Ну, сылӧн магазин «Витязь» шусьӧ. Кодлӧн сьӧлӧмныс висьӧны асланыс чужанін йылысь, асланыс сикт, кар йылысь, кодъяс кӧсйӧны, медым сійӧ иныс пыр сӧвмис и водзӧ юргис. Татшӧм йӧз вӧсна и олӧ миян Коми му. Но кытчӧ водзӧ ветлыны нӧшта кӧсъян? Вот, гашкӧ, кутшӧмкӧ мӧвп выйым, вот сэтчӧ ме эг на вӧвлы и зэв ёна окота. Ме веськӧ кӧсъя Щугӧр ю вылӧ ветлыны, сійӧ Вуктыльский район. Мыйла сэтчӧ? Неважӧн корисны сэтчӧ ветлыны, но ме только локті мӧд путешествиеысь, ме эг мун. А сійӧ Щугӧрыс известнӧ, сэн выйым скал, кырта, скалаыс комиӧн кырта. Кырта, ворота шусьӧ, ворота. То есть тэ мунан ю кузяыс, и найӧ быттьӧкӧ тэн восьтӧны юсӧ тадз. Так, вот, и ме сэтчӧ кӧсъя ветлыны, ачым снимайтны, визьмыны. Да, ме сиа, мед тэнад сійӧ артмас, и ми тэнад синъясӧн уже видео пыр нин видзӧдам тэнсьыд роликъястӧ. Миян нӧшта ӧти юалӧм выйым. Эмӧсь конкурентъяс блогеръяс либӧ ёртъяс? Конкурентъяс. Но абу, мыйла быд блогер аслас синӧн аддзӧ мирсӧ, да? И сы вӧсна блогеръяс миян только ёртъяс, абу конкурентъяс. Но ті кыдзкӧ аддзысьланныд, сёрнитанныд, вот мый окота на снимайтны да кыдзи бурджыка снимайтны. Татшӧм тіян аддзысьлӧмъяс? Да, миян вот ёрт выйым блогер, сійӧ снимайтӧ, сылӧн прозвищеыс Усатый маэстро. Вот сійӧ карын зэв известнӧй. И ми сыкӧд ӧні неважӧн на нювчимӧ тоже, как раз нювчимӧ ветлім, и сёрнитім, кыдз мый бурджыка снимайтны. Сійӧ миян вообще наставник. Ме кор только на только вообще снимайтны, сійӧ медводз мортыс, код мекӧд тшӧтш муніс, меным висьталіс, мый таті вежышт, татӧн бурджыка вӧч. Вот, и ме сылы тоже зэв ыджыд аттьӧ пыр шуа. А эм морт, кодлы ӧні тэ вуджӧдан ассьыд уже тӧдӧмлунъяс? Ме ӧні морт сійӧс корся. Кыкӧн выйымӧсь, но пока что вуджӧдны ме ог на вуджӧд, ми накӧд уджалам, сійӧ менсьым ӧтикыс страницаяс нуӧдӧ. Мукӧддырйи постъясӧс лэдзалӧ сійӧ, кор ме ачым ог удит. Вот, мӧд мортыс монтируйтӧ роликъясӧс. Вот. Позьӧ висьтавны, мый ме сідзи ньӧж вуджӧда. Быттьӧкӧ велӧ, да, наясӧс. Меям аслам абу жӧ на сымын ыджыд выныс, медлана меным, это, ме вӧлі наставникӧн, ме ачым на аслым корсяла наставникъясӧс. Ар 30-ын, 40-ын, гашкӧ, и ме лоа сэсся, это, кыдз сійӧ висьтавны, велӧдысьӧн. Да. Генрих, зэв нимкодь, мый талун волін миян дорӧ, юксин аслад видзӧдласӧн, чайта, мый том войтырлы зэв колана аддзыны и кывны накодь жӧ коми том войтырӧс, кодъяс вӧчӧны, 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 и кутшӧмкӧ сы бӧрся нин лоӧ результат. Ме чайта, тэ мекӧд сӧгласитчан, мый вӧчтӧгыс нинӧм оз ло, колӧ первой вӧчны асысь. Да, сідзи выйым. Водзӧ. Вӧчны. Мукӧддырйи это бесплатно сначала вӧчны, сэсся вӧлись уже кымынкӧ во мысти сійӧ вермас тэныд вайны. Вот. Быдӧн жӧ ӧні кӧсйӧ, медлана сылӧн кутшӧмкӧ вӧлі выгода, а колӧ поймитны, мый сначала колӧ ассяньыд вӧчны, сэсся вӧлись тэныд ваяс мирыс мыйкӧ. Да, аттьӧ, Генрих, миян эфир помасис, телевизор видзӧдысьяслы ме нӧшта эськӧ казьтышта, мый миян талун эфирын вӧлі Генрих Немчинов, этноблогер, юалӧмъястӧ сэсся сылы нин гижӧй уже, сылӧн лист бок вылӧ. А ме тіянкӧд янсӧдча и аддзысям уже аски веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтасын.